Kahleni madoda, kubizwe mna la. Owu, yima lapho madoda, kubizwe mna la. Owu, yatsho le ngoma. Qhashalala, ye qhashalala. Tyhini, aske yazithulisa le ndoda. Yeyi, xa semcimbini. Hayibo, khavele khehlu nani nakakade. Hayi, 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 vele eGoli. Kutheni umzi kabawo wawenza iguburha njengoku? Yintoni mfondini le imbi kangaka uyenzayo wavukela emphandeni ekuseni? Sivuka. Uqale nini ke wena ukuba ngumfundisi uqhashalala? Hi? Mna ndashiywa ngumfazi kudalo ngonopewu. Andinaye ke omnye umntu oza kundixelela ukuba ndisele ndibuye nini endlini. Siyavana qhashalala. Ngoku wangathi ulwile nje kutheni phofu? Mandikulungise kabawo. Ngoku ungekabhaduli kakhulu. Awuzufika apha kwabawo ngenja ixukuxa uzokhwaza enkundleni kabawo. Hayi, leyo andizuyivuma yihlo tu. Kwowu, awusale ke nenkundla leyo kabawo ke. Futhi uze yomvusa pha ezantsi kobuhlanti umxelele azokusitela utywala ngoba pha kwam uyawugwinya ingwequ ubuke waya nje. Ndiza kuwe ngomhla ndizokuxelela ngotywala endibusilileyo. Wena ubona ukuba khwela uzehlela apha kum. Hi! Hayi, mandihambe futhi apha. Isagweba sam singekaqabele entloko ngoba uyandigezela mani. Qha semcimbini yodeshethol. Ekuse, utheni afondini osike wayityhafa ekuseni uvukwa namhlanje? Okay. So makoti akhanga akulalise nabafo. Hey. Hayi, qalile ke wena. Hey, khawume mfondini man. So uthi le ntokazi yakho yabi mfondini and wohlukana njani nayo? Khawuthethe leyo uyekele uyithethayo man. Yho, nomjita. Yho, hey. So funa ngiqale imini yami ndi depressed ne. But yeah man, hey. Just to cut the story short, igama lala mntwana yayingimele okuhle bra. Saqala ukuthandana sisebancinci. Cha ke yazi nawe iziways esigela sabangela uba sohlukane. But ngapha koko vele uthama lamntwana wayengandifuni nolibona. Ethi ndifuna nje ukumosha ikamva lala mntwana. And xa lothiwe uyamitha la mntwana ndingamkhulisa njani? Njengoba kwamna ndingenamva ndingenamphambili nje. Hayi hayi hayi, oh yima yima yima. So uthetha uthini xa usithi elixhego lathi kuwe awunamva unamphambili bra? Mfondini, sungxama wena. Hlala kakuhle qha kweso situlo. Into ayenza kaloku lo tata athethe olwa hlobo kukuba ndakhula ngaphandle kwabazali bam. Oh. Umama wam wasweleka ndisemncinci kakhulu. Yho, hade boss man. Kangangoba zincinci kwa iinkumbulo endinazo ngaye. Yho. Eyona nto ke embi kukuba wadliswa. Yho. So yiyo indlela owandishiya ngayo umama leyo. Hey, avo. Hayi man, nzima le nto odlule kuyo. Kodwa ke man, mandithi ngxee bhuti man. Ngxee mhlobam. Xolo kakhulu, bendingaqondanga ukuba ndikuvusele inzingo esele zalala. Yihla mani mntana exhego, yihla kabawo. Yihla mhlobam, yini khona mani. Nguye lona bendicinga uba nguye. Kuye lona bendicinga uba ndibuye. Kuye lona bendicinga uba nguye. Ha, ukuba liphupha cela nindivuse ngoba libi. Ayimani andisafuni ndicele ndivuse. Ha, ixesha eli ndigudle. Laze laphula kamnandi ke elizulu lanamhlanje. Libetha ngalaa moya wempepho wasekuseni. Uba kuthethwa ngale nto kuthiwa yi-fresh air, sangathela ngale nto lapha phandle. Liphole kamnandi. Eyi, loo nto ndihlala ndicingela ixhego lam sana kula malanga, andiyazi uba kwenzeka ntoni. But ke masithembe wethu uba urayithi apho akhoyo, uyaphila and yinto nje yexeshana izawuzidlulela. Umzali ke ekugqibeleni kubalulekile umane umcinga here and then. Hey, loo nto speaking of ikhaya, hey, hey. I wonder uphi uLizo? Oh, i-first lover yam madoda. Wayendithanda ngelaa mfana, wayengafuni nova ngam. Though ke sana utata wayengafuni nombona, ndiyazi uba wayengathandi ntoni kuye, mhlawumbi wambona ubuphara, but yho wayendithanda shem umntana wabantu, andifuni uxoka. But ke izinto zakudala wethu ezi, mandikhe ndiphume kwezo ngqondo. Usisi mdala ngoku ukhulile and besides ndinendoda endithandayo, indoda ethi.